Leave Babylon, leave Babylon, leave Babylon and come. Greetings. Mi have one question fi yuh. Yuh a mingle, mingle up wid people weh nuh believe inna God like yuh? Or yuh a stay far from people weh do wickedness? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul's second letter to di Corinthian dem, chapter 6, verse 14 to chapter 7, verse 1. Nuh join up, join up wid di people weh nuh believe inna Jesus. Cause wah somebody weh a live right have fi do wid somebody weh a deal wid bare wickedness? Or how light and dark fi share space? Christ Jesus and Belial cyaan gree bout nothing. Somebody weh believe inna Christ Jesus and somebody weh nuh believe inna him cyaan gree bout nothing. False god cyaan deh inna God church. Unu body a di house fi di God weh cyaan dead. God himself seh, "Mi wi live inna dem heart and mi wi walk wid dem. Mi wi be dem God and dem a go be mi people." Di Lord seh too, "Come from amongst di people dem weh nuh believe inna mi." Mek sure seh people can see seh unu and dem different. Nuh have nothing fi do wid no kinda sin. And mi wi open mi hand dem to unu. Mi wi be unu father, and unu wi be mi bwoy and gyal pickney dem. Dat a weh di Lord, weh more powerful than every and anything, seh. Mi good, good friend, since God mek dem promise yah to wi, mek wi stay far from sin and keep wi body and spirit clean. Mek wi respect God and gi him every part a wi. Mek wi try fi be more like him. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.